No yog vas thib 14 na, lub 6 hli ntuj xyoo 2016. Tab tom tuaj xaij npaj, yuav mus xaij ntawm vaj Noom Niaj tab sis mas kom poj niam mus yuav laj yuav khoom kis me ntsis ntxiv rau kuv cov npaj ntawm no na yom. Kuv kiam lawm thiab tab sis mas xws li nim no tau yuav laj me ntsis ntxiv na. Caum kuv mus xaij npaj thiab na yom. Kuv mus xaij npaj thiab na, poj niam tab tom mus yuav lub taj laj no na, lub taj laj ces lawv pawj xaub xaub tas zog na. Hnub no ces yog 14 ค่ำ npob hnub no na, yog 14 ค่ำ na, tab tom raug 14 ค่ำ เดือน 7 na, แฮม 14 ค่ำ เดือน 7 yom. Ces tag kis ces xiab ib lawm, tag kis 25 ขึ้น 1 ค่ำ. Hnub no yog เดือน, nej xaij npaj yus vaj, เดือนดับ ces lawv hnub no hnub kawg ntawm li ces lawv tsis tawm na. Hnub no yog วันพระ na, ces hnub no, ces hnub no yog วันศีล lawv tsis tuaj xaij npaj ntawd tib. เข้าวัดเลย ก็มีข้าวเหนียวเหรอวะ ບໍ່ ຮະ ມີແຕ່ເຂົ້າເຈົ້າ ເຂົ້າເຈົ້າເອົາໜາຕິ ເປ້ໜາ ເປ້ໝຽວໜາແມ່. ໄປກິນແຕ່ລະເຈົ້າເນາະ ເຮົາຢູ່ເຂົ້າໜຽວໃຊ່ໄໝ? ຊື້ເຂົ້າໜຽວອີກໜ້ອຍໜຶ່ງແມ່ ຊື້ເຂົ້າໜຽວໄປອີກໄປ ຢູ່ເອົາເຂົ້າໜຽວເທື່ອນະ ໂຕເຈົ້າເນາະ ຈະມາໃສ່ບາດ ຄົງນອນລາບໂລ ຜັກລວກໂລ ຫຼື ອຸ້ນນອນນັ້ນເນາະ ໃສ່ບາດ. Hnub no ces kuv yog ib hnub tsaus tsaus na, nag hmo kuv los nag, hnub tsaus tsaus ib pliag ntshe los nag thiab na yom. Yog cov nplog no kuv yog tuaj nim no tab laj ntxov kawg kiag na, lawv sawv puag thaum 2 moos ib tag hmo na, ces 4 moos xwb lawv twb tuaj tab laj no na yom. Ua npaum ntawd thiaj tau noj na. Nyob teb chaws no mas tsis yog ngaib thiab na yom. Tuaj ham nyiaj na hauv tab laj no nyob hauv ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ teb chaws Los Tsuas na. No ces yog lub tab laj Noom Niaj na no na, ze ntawm kuv tsev no thiab na. Tsev ces ze. Xaij npaj tas hnub no yog ວັນສິນ ces lawv kuj xaij ntawm no xwb na yom, taab no xaij na. Xaij npaj tas ces yaj nab tas na yom. Vaj Noom Niaj na, vaj Noom Niaj nyob rau ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ teb chaws Los Tsuas, nyob ze kuv tsev ntawm no na yom. Xaij npaj tas na.